Kita jumpa lagi hari ini. Sempena PKP ini tidak ada kerja yang kita boleh buat di luar. So, saya akan masak. Hari ini kita masak menu utama yang jadi kegemaran anak-anak saya dan keluarga-keluarga saya. Kita akan masak boso sayur campur. Ini adalah boso induknya. Ini induk ya. Ini induk boso sayur campur. Bawang merah kita guna bawang lebih sedikit untuk mau dia punya wangi lah, si wangi ya. Untuk boso sayur selalunya tidak sedap kalau tidak pedas. So kita akan campur dengan lada putih dan terung yang sudah saya goreng sekejap. Sekarang kita bekas menggoreng terung nih tadi kita boleh gunakan untuk menggoreng sekali lagi. Tidak perlu kita buang. Kita akan guna minyak yang banyak. Kita goreng bawang dulu. Boso ini kita boleh makan dengan nasi yang panas. Biasanya kalau saya makan nasi panas dengan boso sudah cukup, tidak perlu lagi sayur atau lauk-lauk yang lain. Dia lebih jimat. Selepas digoreng, selepas dimasak, dia tahan lama. Sudah sejuk, kita simpan dalam bekas dan simpan dalam peti sejuk. Simpan di chiller saja. Bila perlu kita kasih panas, dia akan tahan lama. Oke. Sebab sayur boso ini kita tidak perlu air, dia lebih kepada minyak. Kalau kamu mau terus bersama saya memasak, jangan lupa like dan subscribe ya. Set notification supaya kamu tahu bila saya ada masakan baru. Bukan pandai sangat memasak pun, tapi selera sendiri. Saya suka mengolah masakan mengikut apa bahan yang ada. Merah ini kita goreng sampai dia agak sedikit garing. Jangan dia terlalu garing, nanti pahit. Selalunya setiap kali ada function di rumah, ada kenduri even kenduri kawin anak-anak, menu utama adalah boso sayur. Request jarang. Biasanya boso ini jarang campur dengan ikan atau daging. Tapi saya tidak berapa suka makan yang campur ikan atau daging. Saya prefer yang vegetarian punya boso. So saya buat induknya guna semua bahan sayur. Orang kalau dia masak dia guna bawang sedikit saja pun sedap juga, oke. Tapi saya prefer bawang yang banyak.
kalau bawang dia banyak, dia punya aroma pun wangi. Rasa dia pun ada beza sedikit lah dari yang bawang sedikit. Sekarang kita masukkan lada putih dulu. Kemudian kita masukkan bosau. Simpan api. Kita masak dia sampai dia agak masak tuh, dia punya dia punya induk masak, dan dia sebati dengan bawang dengan lada putih. Ambil masa juga lah. Jadi memang coba kita gunakan api yang kecil. Kalau kita guna api yang besar dia hangit. Jadi api itu kena kontrol. Senantiasa digaul supaya dia tidak hangit di tengah-tengah tuh. Aroma dia keluar sudah. Oke, sekarang kita boleh campur terung ini tadi. Masukkan semuanya. Kita gaul rata. Kecilkan api. Selalunya untuk bosau, sebab dia sudah ada garam sedia, induk dia itu sudah masin, so saya cuma campur sedikit serbuk perasa. Saya guna secukup rasa. Jangan terlalu banyak lah sebab dia sudah masin sedia, so kita cuma tambah sedikit. Hai, kita jumpa lagi hari ini. Sempena PKP ini tidak ada kerja yang kita boleh buat di luar, so saya akan masak. Hari ini kita masak menu utama yang jadi kegemaran anak-anak saya dan keluarga saya. Kita akan masak bosau sayur campur. Ini adalah bosau induknya. Ini induk ya. Ini induk bosau sayur campur. Bawang merah kita guna bawang lebih sedikit untuk mau dia punya wangi lah, si wangi ya. Untuk bosau sayur selalunya tidak sedap kalau tidak pedas, so kita akan campur dengan lada putih dan terung yang sudah saya goreng sekejap.
Sekarang kita bekas menggoreng terung nih tadi kita boleh gunakan untuk menggoreng sekali lagi. Tidak perlu kita buang. Kita akan guna minyak yang banyak. Kita goreng bawang dulu. Boso ini kita boleh makan dengan nasi yang panas. Biasanya kalau saya makan nasi panas dengan boso sudah cukup, tidak perlu lagi sayur atau lauk-lauk yang lain. Dia lebih jimat. Selepas digoreng, selepas dimasak, dia tahan lama. Sudah sejuk, kita simpan dalam bekas dan simpan dalam peti sejuk. Simpan di chiller saja. Bila perlu kita kasih panas, dia akan tahan lama. Oke. Sebab sayur boso ini kita tidak perlu air. Dia lebih kepada minyak. Kalau kamu mau terus bersama saya memasak, jangan lupa like dan subscribe ya. Set notification supaya kamu tahu bila saya ada masakan baru. Bukan pandai sangat memasak pun, tapi selera ikut selera sendiri. Saya suka mengolah masakan mengikut apa bahan yang ada. Bawang merah ini kita goreng sampai dia agak sedikit garing. Dia terlampau garing nanti pahit. Selalunya setiap kali ada function di rumah, ada kenduri nikah, even kenduri kawin anak-anak, menu utama adalah boso sayur. Request dia orang. Biasanya boso ini jarang campur dengan ikan atau daging, tapi saya tidak berapa suka makan yang campur ikan atau daging. Saya prefer yang vegetarian punya boso. So saya buat induknya guna semua bahan sayur. Kadang-kadang orang kalau dia masak, dia guna bawang sedikit saja, pun sedap juga, oke. Tapi saya prefer bawang yang banyak. Sebab kalau bawang dia banyak, dia punya aroma pun wangi. Rasa dia pun ada beza sedikit lah dari yang bawang sedikit. Dia akan masak kurang macam ini, apakah macam itu saja. Oke, sudah tuh. Sekarang kita masukkan
lada putih dulu. Kemudian kita masukkan kunyit bosou. Nasi. Kita masak dia sampai dia agak masak tuh, dia punya dia punya induk masak, dan dia sebati dengan bawang dengan lada putih. Ambil masa juga lah. Jadi memang coba kita gunakan api yang kecil. Kalau kita guna api yang besar dia hangit. Jadi api itu kena kontrol. Senantiasa digaul supaya dia tidak hangit di tengah-tengah tuh. Aroma dia keluar sudah. Oke, sekarang kita boleh campur terung ini tadi. Masukkan semuanya. Kita gaul rata. Kecilkan api. Selalunya untuk bosou, sebab dia sudah ada garam sedia, induk dia itu sudah masin, so saya cuma campur sedikit serbuk perasa. Saya guna secukup rasa. Jangan terlalu banyak lah, sebab dia sudah masin sedia, so kita cuma tambah sedikit. Ini bosou sayur campur. Selamat mencoba. Jangan lupa ya, like and subscribe. See you next time. Bye.